Үүммүт күҥҥүн үөрэ-көтө сарсыардаҕын саҕалаа, үтүө күнтэн үөрүүгүн чугас дьоҥҥор бэлэхтээ. Үүммүт үтүө сарсыардаҥынан күндү көрөөччүлэрбит эһигини Саха ханаалын саҥа күн биэриитэ уруйдуур, айхаллыыр. Бука барыгытыгар сайаҕас сарсыарданы баҕарабын. Бэйэ-бэйэҕэ үтүө сыһыаны бэлэхтэһэн, бу күммүтүн үөрэ-көтө көрсүөххэйиҥ, оччоҕуна тулабытын сырдыгынан, үтүөнэн толорон, кэрэ эйгэни түстүөхпүт. Устудьуйаҕа биир чаас устата эһигини кытта бииргэ буолуоҕум. Мин Сардаана Худайгизова. Бүгүн от ыйын 10 күнэ, бүгүн сиэн балыс уонна быраат күнүн бэлиэтиибит. Сиэн балыстаах, сиэн бырааттаах буоларгыт Эһиги дьоллоох дьоҥҥут, сиэн балыстаргытыгар, бырааттаргытыгар истиҥ сыһыаҥҥытын, сылаас тапталгытын биллэрэҥҥитэҕэр дэлээҥ, болҕомтоҕутун ууруҥ уонна тон үтүөнү үксэтин диэн этэбит. Итиэннэ бүгүн кэрэ сибэкки күнэ, кэрэ сибэкки диэн оттон хонууга үүнэр сибэкки, баҕар бэйэҕит да үүннэрбит сибэккигит көбүөр бэрдин тэлгэтэн кэрэ көстүүнү биэрэр оттон биллэр суол онуоха эһиги Хайдах бу күнү бэлиэтиибитий? Холобура, эһиги хаарскаа түһэрэн үйэтитиэххитин сөп оччотугар кыһынын көрөргө олус үчүгэй буолуоҕаттан кэрэ сибэкки хонуу сибэккитэ диэбиккэ дылы ардаах күн-дьыл туруга манна туга эрэ дьайара буолуо дии саныыгыт дуу? Бүгүн күн-дьыл туруга хайдаҕын салгыы билсэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 15 градус сылаас этэ, күнүһүн сүрбэ 2 градус сылаас диэри ылыйыаҕа. Илин эҥэргэ 15 градус, күнүһүн сүрбэ градуска диэри сылыйыаҕа. Соҕуруу улуустарга 16 градус этэ, сарсыарда 6 чааска күнүһүн 19 градуска диэри сылыйары күүтүллэр. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 16 кыраадыс, күнүһүн сүрбэ 3 кыраадыс. Өлүөнэ алын тардыытынан 15 кыраадыс сылаас этэ, күнүһүн сүрбэ кыраадыс буолара күүтүллэр. Арҕаа улуустарга 15 кыраадыс, күнүһүн сүрбэ 5 кыраадыс буолуоҕа. Халыма Индигиир улуустарыгар 10 кыраадыс сылаас этэ, күнүһүн 19 кыраадыска диэри сылыйыаҕа. Дьааҥыга бүгүн сарсыарда 6 чааска 13 кыраадыс, күнүһүн сүрбэ кыраадыс буолара күүтүллэр. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 11 кыраадыс, күнүһүн сүрбэ 2 кыраадыска диэри сылыйара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 17 кыраадыс этэ, салгын баттааһына 704 2 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар Соҕурууттан сөкүүндэҕэ үс миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа күнүһүн сүрбэ 2 кыраадыс буолара күүтүллэр. Дьэ ити курдук халаммыт сылаас өрө, ол эрээри былыттаах ардыыр бүгүн күн устата ардыыра күүтүллэр. Сөптөөхтүк халыҥнык таҥныҥ, зонтиккытын умнумаҥ уонна бүгүн сэргэхтик, наһаа үчүгдүк уһуктан үөрэ-көтө бу күнү көрсөбүт. Салгыы саха информационнай биэриитин сахалыы таһаарытын көрөбүт. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Арктикатааҕы эпос уонна искусство киинин тутуута 83 бырыһыан ситтэ. Баараҕа дьиэҕэ 25 тыһыынча куб бетон кутулунна, тас эркинин бүрүйдүлэр. Билигин үлэһиттэр иһирдьэ үлэлииллэр, улахан сыананы оҥороллор, ол иһигэр филармония саалатын сыанатын аллараа механикатын 60 бырыһыанын бүтэрэн бэрэбиэркэлииллэр. Арктикатааҕы эпос уонна искусство киинэ ураты бырайыагынан тутуллар. Холобур, үөһээ кырыысатыттан Дьокуускай көстөр уонна амфитеатр баар буолуоҕа. Өстүөкүлэ тааска Арктиканы уонна күлүмүрдүүр алмааһы ойуулаабыттар. Үрдүк үөрэхтэргэ докумуоннары бэс ыйын сүүрбэһис күнүттэн туталлар. Арктикатааҕы агротехнологическай университекка туһааннаах хамыыһыйа өрөбүлэ суох сарсыарда тоҕустан киэһэ алта чааска диэри үлэлиир. Манна сэттэ сүүстэн тахса миэстэ бюджеттан төлөнөр, билиҥҥитэ абитуриеннар икки тыһыынчаттан тахса сайабылыанньаны биэрдилэр. Үгүс өттө интернет ситиминэн кэллэ. Аграрнай университетка экономика уонна агротехнология салаатын холбоон агробизнес факультета арыллыбыта. Сонун үөрэххэ бастакы кууруска 144 киһини бюджет суотугар үөрэтээри баҕалаахтартан сайабылыанньалары ылаллар. Саҥа хайысха арылынна зоотехник экономистин. Ол аата икки профильлаах диплом ылаллар. Үөрэхпитин бүтэрбит оҕолор. Зоотехнигынан уонна экономиянан үөрэхтэн сөп. Тоотехне ити саҥа хайысха буоллаҕына бу именно агробизнеһы сайыннарарга бу биир республиктар хөптөөх тиһаныбыт. Онно буоллаҕына целевойга буоллаҕына быйыл биһиэхэ атын регионнартан уже заявкалан киирэллэринэн Работа в России порталынан Марелтон холобур ити улахан агрохолдингтартан зоотехниками көрдүүллэр. Дьокуускайга Тайҕа геройа диэн лааҕыр арыллан, байыаннай-спортивнай оонньуу ыытыллар. Онно аҕыс улуустан 220 оҕо күрэхтэһэр. Оҕолор үс күн иһигэр эстафетаҕа илин-кэлин түсүһэллэр, лазертаг оонньууга кытталлар, харбааһыҥҥа бастыҥы быһаарсаллар. Ону тэҥэ сэбилэниилээх күүстэр сулууспаларын үлэһиттэрин маастар-кылаастарын уонна байыаннай киинэлэри көрөллөр. 15 хамаанда былаһааккаҕа түһэн олорор, оҕолор байыаннай-спортивнай оонньууга кыттан, эт-хаан өттүнэн сайдаллар, патриоттуу санааҕа иитиллэллэр. Бүгүн бу 35 оскуолаҕа уонна Парк Победы икки, икки точкаларынан сылдьаммыт, эмиэ оонньуубутун ыыта сылдьабыт. Бу 35 оскуолаҕа биһиэхэ үс оонньуу буола турар. Веселые старт диэн эстафета, бассейҥҥа күрэхтэһии уонна бу лазертаг оонньуу буола турар. Саха сиригэр мантан сайын сир аһын хомуйуу болдьоҕо бигэргэннэ. Бу ый бэһис чыһылатыттан дьон-сэргэ ыарҕаны хомуйан саҕалаабыта. Оттон бүгүҥҥүттэн өрөспүүбүлүкэ сорох улуустарыгар дьэдьэн, сугун ситэр диэн бэлиэтииллэр. Салгыы сүүрбэһис чыһыла кэннэ биэ миин хомуйуохха сөп буолуо. Атырдьах ыйын саҕата черниканы, уохтаны, моонньоҕону үргүөххэ сөп. Киин уонна Бүлүү бөлөх улуустарыгар атырдьах ыйын 25-иттэн отон хомуура саҕаланыа. Кедр эриэхэтин эмиэ бу кэмҥэ хомуйары сүбэлииллэр. Оттон сир аһын атыылыыр, туттарар дьон ойуур учаастагын куортамнаан эрэ баран хомуйаллара көҥүллэнэр. Бу туһунан экология министиэристибэтигэр иһитиннэрдилэр. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Саҥа күн үүммүтүнэн аймахтарбын, чугас дьоннорбун, одноклассниктарбын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна бу күн үөрүүлээх, ситиһиилээх, дьоллоох буоллун диэн эһиэхэ баҕарабын. Саҥа үүммүт күнүнэн! Привет! Республикабыт олохтоохторун, ыалдьыттарын бу үүммүт күнүнэн барыларын эҕэрдэлиибин. Саҥа үүммүт күнүнэн чугас доҕотторбун, сахам сирин олохтоохторун билэр дьоммун барыгытын эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ ситиһиини, доруобуй буолун, ыалдьыман уонна хаччылаах буолун. Билэр дьоммор, аймахтарбар, дьиэ кэргэммэр, табаарыстарбар привет тиэрдэбин. Мен биир дойдулаахтарбын Нам улууһун иккис Хомустаах нэһилиэгин Хатас бөһүөлэгин олохтоохторун сарсыҥҥы саал күнүнэн эҕэрдэлиибин. Бу күн дабылабай буолун, дьоллоох буолун, ыалдьыбан, сытыман, үсүөрдэ оттоон, элбэхтэ сүһүтэ иитин, ынахтарыгар үүттэ оҥорон, Оҕолоргутун үчүгдүк көрөн уонна саамааннык сүүрдүмэн эппитин. Барыгытын аһаа үүммүт күнүнэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын бу бачча үчүгэй күннээх күҥҥэ туох баар хаама үчүгэйи. Чэ уонна этэҥҥэ бары буолуҥ. Манчаары оонньуулара киэҥ нэлэмэн уйаара кэйэр үллүбэт Сахабыт сирин араас улуустарыттан, араас муннугуттан күүстээхтэн күүстээхтэри, быһыйтан быһыйдары мунньар, түмэр. Онуоха саха телевидениетыгар телевидениены үлэтин иһиттэн билсиэн, сахалыы саҥарыан баҕалаах оҕолор бу оонньуулар тустарынан эмиэ материал бэлэмнээтэ бастакы холонуулара. Ону сэргээҥ диэн ыҥырабын. Манчаары диэн кимин билэҕин дуо? Баһылай Манчаары диэн хамначчыт, дьадаҥы дьону көмүскээбит норуот геройа буолар. Күүстээх быһый Манчаары аатын күн бүгүҥҥэ диэри киэн тутта ааттыыбыт. Манчаары оонньуулара диэн, Саха Олимпиадата диэн мээнэҕэ эппэттэр. Түөрт сылга биирдэ төрүт көрүтүнэргэ күөн күрэс былдьаһаллар, илин-кэлин түсүһэллэр. Манчаары оонньууларын төрүттээччинэн Афанасий Егорович Алексеевы ааттыыбыт. Кини республика салалтатыгар бу оонньуулар туһалаах, кэскиллээх буолуохтара диэн Өссө ыраах 1968 сыллаахха итэҕэтэн Манчаары аатынан күрэхтэһии саҕаламмыта. Дьэ ити курдук Кынат медиа лааҕыр оҕолоро телевидениены иһиттэн билээри, көрөөрү бу лааҕырга сылдьаллар. Оннотон материалларын Үөрэ-көтө көрдүм, астык, бастакы холонуллара диэтэххэ үрдээх үчүгэйдик бэлэмнээбиттэр. Оттон бу күннэргэ Таатта ыалдьыттарынан тулааһыннанан умнуллубат күннэр үүннүлэр Манчаары оонньууларын кыттыылаахтарын, ыалдьыттарын сөргүтүллүбүт саҥа оҥоһуктарынан киэркэйбит айан аартыга үөрэ-көтө көрсөр салгыы Тускулаана Горохова-Кобельянова материалын көрүөҕүҥ. Таатта ытык сиригэр киирээти кытта Таатта диэн күлүмүрдүү оонньуур арт-эбийиэк үөрэ-көтө көрсөр. Биһи горнай хамаандата иһибит, аргыс дьону көссөр түһүлгэн хаһан үчүгэй Просто той туох диэххэ алгыс боҕо тылын напутствие бөҕө биэрдилэр. Наһаа үчүгэй уу сахалыы ис хоһоонноох алгыс тылларын ыламмыт наһаа үөрдүбүт. Айан аартык хаҥардыллан, хөргүтүллэн, киһи сөҕө-махтайа көрөр, тохтоон тыын ылар, һынньанар һирэ буолбут. Биһиги спортсменнарбыт алтуон спортсмен кэллэ. Тагону таһынан тренердэр кэллилэр, тагону делегациялар кэллилэр. Вот дьэ бу Таатта сиригэр-уотугар олус үчүгэй ман түһүлгэ оҥорбуттар. Таатта уола тупсубут аҕай буолбут, буолбут испит үчүбэ буолбут, стелалар үчүбэ буолбуттар. Нэһилиэк нэһилиэктэр, туохтар бу Чурапчы бутуга границатыгар кэлэн турабыт. Онно ити Таатта Чурапчы кинигэр наһаа үчүгэй буолбуттар. Манна манна бу эргэтэ турбуттар наһаа үчүгэй буолбут. Хас биирдии нэһилиэккэ нэһилиэк аайы Таатталар үчүгэй оҥорбуттар. Манчаары кыттыылаахтарын, ытык-мааны ыалдьыттарын Таатта талыы-талба кыргыттара уруйдуу-айхаллыы көрсөллөр, алаадьыннан, кымыһынан күндүлүүллэр. Ытык Таатта сиригэр Бэккис Манчаары оонньууларыгар ыалдьыттары көрсөн, үлэлээн, бу границаль хаҥардыы, хаҥа тыыннанан үлэлии турар. Бу биһиги улааттан бу Тыараһа нэһилиэгин олохтоохторо манна бу границаттан чугас олорор быһыытынан манна быһаччы сыһыарыллан дьону ыалдьыттары көрсөбүт. Манна кэлэрбитигэр куйаар ситиминэн айан аартыгы харыстыырга сүбэ-соргу бэриллэн дьон олус ытыктыы сүгүрүйэр, астына көрөр. Бу кэрэһир Манчаарыга ааны арыйар. Таатта айан аартыгар саамай кэрэхсии көрбүтүм Улуус 14 нэһилиэктэрин сырдатар, онубулларын кэпсиир, сэлэлии турар һэргэлэр. Тускуана Горохова-Кобельянова, Таатта. Дьэ ити курдук бу күннэргэ чахчы даҕаны Таатта ытык сирэ ыалдьыттарынан толору Хүрбэ иккис Манчаары оонньуулара ыалдьыттары, кыттааччылары, тэрийээччилэри барыларын түмэ тардан чахчы даҕаны астык күннэр үүннүлэр. Оттон Биһиги ханаалбыт хамаандата, саха телевидениетын хамаандата онно эмиэ үлэлии сылдьар. Күнүн ахсын быһа эпиирдэри, күрэхтэһиилэри, күннүктэри таһааран бэлэмниир. Онуоха эһиэхэ Манчаары оонньууларын тыынын эмиэ тиэрдэбит диэн этэбит. Онон көтүппэккэ көрүҥ, биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Хайаан даҕаны бииргэ буолуҥ! Өссө төгүл үүммүт үтүө ахсарданан күндү көрөөччүлэрбит, саҥа кыттыспыт, холбоспут көрөөччүлэрбитигэр сэргэхтик уһуктун, бу күнү үөрэ-көтө көрсүҥ уонна күҥҥүт ситиһиилээх таһаарыылаах буоллун диэн ыҥырабыт. WhatsApp нөмербитин санатабыт, сонуннаах буолларгыт, туох эрэ ураты дьикти тэрээһин эһи түөлбэҕитигэр ыытыллыбыт буоллаҕына, биһиэхэ ыытыҥ, илдьиккитин биһиги быыс булларбыт эрэ ааҕан ааҕан иһитиннэриэхпит уонна хаартыскаларгытын эмиэ көрдөрүөхпүт. WhatsApp нүөмэри ханатабын 8914 279 22 62. Бүлүү куорат оскуолатын онус Б кылааһын 1985 сыллаахха бүтэрбит выпускниктар түмсэннэр 2019 сыллаахтан түмсүүлэрин саҕалаабыттара. Ол курдук түмсүү көхтөөх кыттыылаахтара бу сыллар устата үйэтитиигэ, кыраайы үөрэтиигэ итиэннэ аһымал аахсыйаларга көхтөөхтүк кыттан кэллилэр. Салгыы көрүөҕүҥ. Саха сирин араас муннугар олорор үөлээннээхтэр хамсааһыннара 2019 сылтан саҕаламмыта. Ол курдук Бүлүү куорат оскуолатын онус Б кылааһын 1985 сыллаахха бүтэрбиттэри Лилиана Антонова ситиһиилээхтик салайан, бу сыллар устата үгүс элбэх бырайыак олоххо киирдэ. Лилиана Ивановна бэйэтэ Марха орто оскуолатыгар физика учуутала, тэрийээччи, көхтөөх общественник. Былырын 5 сыл бииргэ буолбуппутун диэн бэлиэтээммит икки выставка туран турабыт. Былырыҥҥы бастыы выставка «Пять лет вместе» диэн Ярославскай аатынан түмэлгэ Дьокуускай куоракка буолбута. Уонна быйыл «Время и память» диэн бу олунньу ыйыгар «Год защиты Отечества» диэн анааммыт бэйэбит эһэлэрбитин, эбээлэрбитин уонна төрөппүттэрбитин сэрии хаанааҕы оҕолор диэн выставка тэрийэн турабыт. Онтон билигин бу Чороон улуустарынан диэн 14 улууска уже сытта чорооммут. Бүлүү куорат 385 сааһыгар выпуск 85 тэрээһиммитинэн беседка бэлэхтээн турабыт. Бүлүү куоракка киирии аркатын таһыгар эмиэ мас беседканы көрөргүт була ааһан кэлэн иһэҥҥит. Ол эмиэ биһи 1995 сыллаах выпускниктар тутан турабыт. Выпустар аадырыстаах көмөлөрү, субуотунньуктары тэрийэллэр, кыраайы үөрэтэр, оскуолаларынан идэҕэ туһаайар үлэлэри тиһигин быспакка ыыталлар. Итиэннэ сүрүн болҕомтолорун үйэтитиигэ уураллар. Онтон бу күннэргэ Бүлүү куоратыгар Петр Староватов аатынан кыраайы үөрэтэр түмэл быыстапкалыыр саалатыгар үөлээннээхтэр хаартыскаларын, үөрэммит тэтэрээттэрин, итиэннэ бэйэлэрин дьарыктарын көрдөрүүгэ туруордулар. Мин бэйэм налоговайга үлэлээбитим быйыл ровно 30 сыл буолла. Так, иллэҥ кэммэр оттон оскуйа иҥин түһээри дьарыгырабын. Бу дьиэбин туттарбар бу оһуордары барытын бэйэм быспытым. Бу маннык бу брошкалары оҥортуубун. Баайыы оонньуурдары баайабын сиэннэрдэрбэр. Уонна бу дьахтар сахалыы симэхтэрин өттүк симэҕэ, кур, суумка, бу маннык өттүк симэҕэ баар. Уонна ити олбохтору тигэн саҕалаатым. Өссө даҕаны тигэ туруом буолуо арааһа сөбүлээтим аҕай. Уонна бу быысабайдаан тикпиппин Бүлүү маастара ыһыахха көрөн баран Бүлүүгэ соҕотох маннык тигэҕинэн диэбитэ. Олбоҕу маннык быысабайдаан киэргэтэн. Биһи 1975 сыллаахха Бүлүү бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар киирбиппит бастакы кылааска. Отуттан тахса этибит. Уонна бары күргүөмүнэн 31 буоламмыт 1985 сыллаахха бүтэрбиппит. Биһигини бессменнай старостабыт Сивцева Лилиана диэн буолар. Бу күҥҥэ дылы бары бииргэ тутуһан эйэ-дэмнээхтик бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэн сылдьабыт. Сыллата түмсүү кыттыылаахтара үрдүк көрдөрүүлэммит Бүлүү оҕолоругар стипендия туттарар үтүө үгэстээхтэр. Ол курдук быйылгы бириэмийэни Бүлүү куорат оскуолаларын выпускниктара Михаил Саввинов итиэннэ Алексей Васильев туттулар. Ити курдук оччотооҕу онус Б кылаас үөрэнээччилэрэ тутуспутунан бииргэ түмсэн үгүс өрүттээх үлэни ыыталлар. Саҥа күҥҥэ Александра Хабытчарова. Күндү көрөөччүлэр, бу түһэстерда ыччат сүлүөтүн туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бүгүҥҥү ыалдьыппыт Якутия венчурная компания уонна Саха Республикатын инновация сайдыытын пуондатын генеральнай директорын солбуйааччы Марианна Лукина, итиэннэ Саха Республикатын ыччат бырабыыталыстыбатын бастакы солбуйааччыта Александра Никифорова ыалдьытты кэллилэр кыргыттар үтүө сарданан. Сарданан. Дьэ туох сүлүөтэ ыытыллаары турарый, туох сыаллаах соруктаах бу туһунан кэпсии түһүҥ. Бу күннэргэ Центровоз истоки диэн ыччатка аналлаах слет буолаары турар. Бу Сүрүн сыала буоллаҕына, соҕуруу сылдьар ыччаттарбытын, студеннарбытын бу сайын кэллэхтэринэ Саха сиригэр барыларын бииргэ түмэн, Саха сирэ тугу олорорун туһунан кэпсээһин уонна опыт атастаһааһын буолар. Ону тэҥэ Саха сиригэр үлэлиир эдэр ыччат специалистара эмиэ кытталлар. Бары бииргэ түмсэн, республика туһугар тугу эрэ туһалааҕы оҥорору толкуйдуур сыаллаах тэрээһин. Эдэр специалистар диэн эмиэ киин сиргэ үөрэммит оҕолор кэлэн үлэлии дьар оҕолор. Да? Хорохтор киин сиргэ үөрэммиттэр, хорохтор маннааҕылар эмиэ. Барыларга. Барыларыгар. Ото бу сүлүөт чэрчитинэн өссө ханнык тэрээһиннэр ыытыллалларый? Бу программа туһунан кэпсээтэххэ, бастатан туран сарсыардаттан эдэр ыччаттарга, студеннарга, специалистарга диэбиппит дип. Маннык интэриэһинэй формат буолар. Нууччалыы эттэххэ дизайн-сессия будущей Якутии диэн. Онно кыттааччылар бэйэлэрин кытта билсиһиэхтэрэ, уонна бэйэлэрин санааларын үллэстиэхтэрэ уонна тугу туһалааҕы оҥоруохха сөбүй диэн сүбэлэһиэхтэрэ. Онтон эбиэт кэннэ өссө биир интэриэһинэй маннык көрсүһүү буолар. Ассоциация Якутия Про представителлэрин кытта билсиһии уонна кинилэр маннык интерактив ыытыахтара. Онно кыттааччылар бэйэлэрин хайдах үчүгэйдик презентациялыахха сөбүй диэн эрчиллиэхтэрэ, үөрэниэхтэрэ. Бу Ассоциация Якутия Про туһунан кэпсээтэххэ кылгастык. Бу Саха сиригэр төрөөбүттэр, улааппыттар уонна ханна эрэ атын дойдуларга баран профессионально улаатаннар, эксперт буоланнар, 35 төрдүөн саастаахтар түмсүбүттэр. Уонна тугу туһалааҕы оҥоруохха сөбүй диэн маннык сүбэлэспиттэр. Уонна инник тэрээһиннэри ыытааччылар. Бу соторутааҕыта Москваҕа студенческай слетка эмиэ маннык форматка маннык форматы ыыппыттара этэ. Уонна бу Дьокуускайга эмиэ маннык ыытыахха диэбиппит. Оччотугар бу тэрээһин быйыл биһиэхэ саҥа ыытыллар да? Бу тэрээһин аһаа бастакытын Дьокуускайга бастакытын. Оччотугар билбэт ыччат баара буолуо буллаҕа дии. Бу туһунан билбэт ыччат. Холобура, бырагырааматын билиһиннэриэххэйиҥ эрэ. Бу өссө эбии атын эмиэ өссө эбии атын тэрээһиннэр буолаллар. Бу Александра эбии этиэҕэ. Лера? Икки күннээх буолар. Бастакы күнэ куоракка деловой программа. Ол кэнниттэн салгыы аныгы дэриэбинэҕэ хайдах хайдыылаахтык олоруоҕуй диэн Горнайга билсэ барыллар. Бу Марианна эппитин курдук куоракка дизайн сессия буолар, хайдах бэйэҕин билиһиннэрэри презентация буолар. Ону тэҥэ кадровай конкурс кыайыылаахтара кэлэннэр хайдах конкурстарга кыттары игин билиһиннэрэллэр. Оонньуулар, викториналар буолаллар. Уонна маннык үлэ ярмарката эмиэ буолар. Онтон Горнайга буоллаҕына хамаанданнан маннык отрасльларынан үлэлииллэр. Холобура, бу культураны баран экскурсиялыыллар, медицинаны игин уонна бэйэлэрин көрүүлэрин эмиэ билиһиннэриэхтээхтэр улуус хамаандатыгар. Ону тэҥэ ох сааҕа күрэхтэһии буолар уонна креативнай экономика сайдыытын туһунан кэпсэтиилэр буолаллар. Дьэ, модератордар кимнээх буолаллар, кимнээх салайан иилээн-саҕалаан ыытыахтарай? Оттон бу модератордарынан Эдэр ыччат правительствотын хамаандата уонна бу фонд развития инноваций хамаандата буолаллар. Бары түмсэн ытыахтаахпыт. Тэрээһинтэн тугу күүтэҕитий? Сүлүөттэн. Ыччаттарга, студеннарга уонна специалистарга маннык бээлэригэр туһалаах билсиилэри хайыах кэтэһэбит. Уонна хайда эрэ маннык түмсэн тугу эрэ үчүгэй оҥороллоругар баҕарабыт. Хас ыалдьыты күүтэҕитий? Примерно 100 киһини кэтэһэбит. Отон бу именно слет кыттыылаахтарын. Ону тэҥэ бу слет ити республика Хака сиригэр үлэлээ диэн фестивалын чэрчитинэн буолар. Онно эмиэ эбии кыттааччылар баар буолуохтаахтар. То есть онно элбэх киһи кэлиэхтээх. Ото бу көрөбүт күрэс лучшие центровузники диэн. Ол ата бастыҥ киин сиргэ үөрэммит бастыҥ устудьуоннар диэн буолар да. Бу бу тэрээһини буоллаҕына Саха сирин целевой фонд развития поколений диэн тэрилтэтин кытта ыытабыт. Конкурстар буола тураллар. Бу студеннарга аналлаах арааһынай хайысхаларынан культура, спорт, үөрэх уонна бу общественнай үлэ туһунан бэйэлэрин анкеталарын ыыталлар уонна бастыҥнары комиссия быһаарыахтаах. Ону хайдах кытталларый? Условията хайдаҕый? Ханна суруталларый? Биһи буолла телеграм-каналлаахпыт. Бу QR-кода кыратык көстөр. Центровуз истоки диэн телеграм-канал бар. Онно кирэннэр регистрацияланаллар. Онно положениебыт бар. Условията диэн кэпсээтэххинэ маннык анкетаны толороллор уонна видеоҕа кэпсииллэр бэйэлэрин тустарынан. Ити видео хайдах буолуохтааҕый условиятын этиэххэрэ? Кылгас оттон 5 мүнүүтэ хаалла, 1 мүнүүтэттэн 5 мүнүүтэ хаалла уонна бэйэлэрин тустарынан кэпсииллэр уонна Саха сиригэр тугу гыныахтарын баҕаралларын кэпсииллэр. Бу наһаа билети, самолекка билети сүүй диэн, ол ата үөрэхтэригэр баралларыгар кыайыылаах бирииһэ да? Кыайыылаах буоллаҕына бу самолекка билет сүүйэр. Сүрдээх интэриэс эбиттибит да. Чоҕуна өскөтүн күндү көрөөччү киин сиргэ үөрэнэр эбит буолларгын бу сигэнэн киирэҥҥин суруттаҥҥын конкурска кыттыаххын сөп. Оттон онно ити регистрациятын туһунан эттибиттии хайдах суруталларын туһунан онтон оннотон санатан этиэххэ көрөөччүлэргэ хас чыһылаларга ханна хайдах буоларын 16 чыһылаҕа от ыйыгар 16 чыһылаҕа квартал турудааҕа буолар. Онтон 17 18 чыһылаларга Горнай улууска Бэрдьигэстээххэ буолар. Онно квартал трудаҕа баран атын регистрацияланарга хас бирдии кыттааччы маннык хуруттарын ханна барарын онно хайысхатын хайысхатын уонна бу ханнык күҥҥэ кыттарын эмиэ хайыр талан ылар. Оччотугар ол суруйтарбыт эрэ тэрээһинигэр тиийэр да? Эбэтэр холобура мин Оһох икки күн үс үс күҥҥэ барытыгар кыттан сөп. Сурутуон эрэ наада. Аха, суртарын эрэ наада. Оттон ити конкурска кыттарбар холобура мин устудьуоммун, холобура үлэбин хаһааҥҥа диэри ыытыахпын хөбүй? Ончо чыһылаҕадылы үлэлэрин ыытахтарын сөп. Онна ол кэттэн комиссия көрөр, уонна итогтарын бу тэрээһиҥҥэ наҕараадалыыр. От ыйын 14 күнүгэр диэри конкурска кыттыаххын баҕарар буолларгын, эн бу сигэнэн киирэҥҥин хайаапканы толор уонна күрэххэ кытын билиэт сүүйэн ылыаххын сөп. Билиэт сүүйэн ылыаххын сөп. Махтанабын эһиэхэ кыргыттар кэпсээҥҥит иһин. Үгүс көрөөччү сэҥээрбит буолуохтаах диэн эрэнэбит. Оттон күндү көрөөччү биһиги салгыы биэриибитин ыытыахпыт. Күндү көрөөччүлэр, Манчаары оонньууларыгар ыытыллыахтаах Ытык Күөл Саһыл уйалаах ипподромугар ыытыллыахтаах ат сүүрдүүтэ Дьокуускай куорат Үс Хатыҥ ипподромугар ыытыллар буолла. От ыйын 11 күнүгэр көстө. Күн бэҕэһээ бу туһунан Манчаары оонньууларын главнай судьуйалара уонна сүүрүк аттардаах 12 улуус бэрэстэбиитэллэрэ сүбэ мунньахха быһаардылар. Сүрүн биричиинэтэ диэн ардах мэһэйдээн ат сүүрэр суола туругун мөлтөөбүтэ буолар. Онон күн-дьыл туругун кытта ардаҕы кытта айылҕаны кытта мөккүспүт суох. Онон тэрийээччилэр маннык быһаарыныыны ылыммыттар. Онон күндү көрөөччүлэр Манчаары оонньууларын маннык хаамыытын ыалдьыттара таба өйдүүргүтүгэр ыҥырабыт. Бу бүгүн быһаары таҕыста. Сарсыардааҥы үүрүү кэмигэр бу ипподром туруга Таатта Ытык Күөл тугу ардахтар түһэннэр орох ирдэринэн аттар батарыта түһэр ол иһин сүүрүүнү тохтоторго диэн комиссия быһаарыта таҕыста бу эбиэт саҕана уонна бүгүн оргкомиссияҕа быһаарыы таҕыста. Инньэ гынан этиллибитин курдук Манчаары оонньуутун гар кэлбит 57 ат 12 команда атын зачет быһыытынан Дьокуускай куоракка үс хатыҥҥа ыытыллар буолла. Оннук диэн быһаарыы таҕыста. Аттары уонна спортсменнары Дьокуускай куоракка хаһааҥҥыттан саҕалаан илдьиэхтэрэй? Бүгүҥҥэттэн саҕалаан уонна хассын бүгүн бүгүн уонна хассын илдьиэхтэрэ, чтобы аттар спокойно тиийэн сынньаналларын курдук. Уонна онтон биһигинэн 12 чыһылаҕа дылы уже зачетнай буоларын быһыытынан күрэхтэһиини ыытан 12 чыһылаах 12 чааска протоколу туттарыахтаахпыт. Ол эбэтэр 11 чыһылаах биһиги ыытабыт. Хас команда кыттыахтааҕый? Барыта 12 команда. 10 команда урут кыттар этэ традиционно билигин Дьокуускай куоратына Кэбээйи улууһа эбиллэн биэрдэ. Онон 12 команда кыттар барыта 57 ат сүүрүөхтээх. Күндү көрөөччүлэр, этэн аһарбыппыт курдук Саха көрдөрөр итиннэрэр хампаанньатын халыҥ хамаандата билигин Таатта сиригэр уотугар Манчаары оонньууларын сырдатар күн устата эһиэхэ быһа эпииринэн араас күрэхтэһиилэри көрдөрөр, күндүктэри таһаарар. Ол курдук биһиги биир идэлээхтэрбит Дая Барашкова, Аскалон Семенов, Нюргана Егорова ытык Таатта сиригэр эмиэ үлэлии сылдьаллар. Булдьанан ытыы, хотугу многоборье уонна гиирэнэн спорт туһунан сюжеттарын билигин көрүөххэйиҥ. Саха киһитэ түҥ былыргыттан кыра харахтааҕынан булчутунан биллэр. Оттон саха сиригэр буулдьаны ытыы көрүҥэ кэлин кэмҥэ балысханнык сайынна. Сүүрбэ кыыс Манчаары оонньууларын чэрчитинэн уопсай 24 хамаанда буулдьаны ытыыга күөн көрсөр. Күрэстэһээччилэр киини уонна куропатканы ытыахтара. Булдьанан ытыыга эдэрдиин эмэнниин уопсайа 95 кыараҕы харахтаахтар кииристилэр. Учуутал идэлээх Таатта иккис хамаандатыттан кыттар Булдьанан ытыыга күрэс моргуна Екатерина Сунхалырова сааһа 68-ҕа. Ытыынан дьарыктаммыта номнуо 18 сыла. Аҕам саастаах кыттааччы эдэрдэргэ үтүө эрэ холобур. Путевканы баллаҕына үс сиэммин кытталлым. Барыта суҥхалыраптар. Буоламмыт Тааттабыт чиэһин көмүскээн. Бу билигин бу туохха микс диэҥҥэ иккис иккис иккиһинэн киирбиппит туохха финалга уонна төрдүс буолан таҕыстыбыт. Инньэ үөрэх эхэйдьэбит. Эбит бу үчүгэй ба киэҥ үчүгэй хаҥа уораҕайга киирэммит таатталар үөрүүбүт улахан. Наһаа үчүгэй дьэ мантан таххан барыахтара, оҕолорбут сиэннэрбит өссө тупсуохтара. Наһаа үчүгэй бу Айсен Сергеевич бэлэхтээбитигэр олох махтанабыт. Бу эмиэ хабыс саҥа дворец спорта турнирын аатын биэрэннэр наһаа үөрэбит. Улахан баҕай баараҕай тутуу буолбутунан. Уонна бу билигин булдьа тыытыгар мин Ити подругам Анастасия Мурунова ытар, онно ити ыалдьы кэллим. Уонна бу Манчаары оонньуулара хаҕаламмыттарынан бары ыалдьыттарга, олохтоохторго уонна уопсайынан Сахабыт сиригэр эҕэрдэ барыларыгар. Уонна ким үчүгэй бэлэмнээх ол кыйдын. Тииҥи уонна хабдьыны буулдьанан ытыыга күрэстэһээччилэр үс көрүҥүнэн арахсан ыттылар. Хабдьыны ытыыга Уус Алдан хамаандата бастаата. Оттон тииҥи эр киһи уонна дьахтар буолан переломка саанан ытыыга Чурапчы хамаандатыттан Алена Яковлева уонна Бэргэн Тюритин чыпчаалга тахсары ситистилэр. Бэйэм буоллаҕына республикатааҕы төрүт көрүҥнэр кииннэригэр методиһынан үлэлиибин Модуҥҥа. Ытыынан оскуолаттан оскуола эрдэхпиттэн дьарыктанабын уонтан тахса сыл буолла точно. Бу Манчаарыга төрдүс Манчаарым. Бу команднайбытын кыайдыбыт диэххэ бастакы миэстэ буоллубут. Ол үөрүүлээх ыттын. Үчүгэй бэлэмнэммиппит, сборбут барыта этэҥҥэ ааспыта. Ох курдук бэлэмнээх кэлбиппит. Ти үчүгэй баайы быраатым курдук Берген диэн бу хаҥа командаҕа киирдэхпит диэ оҕолорго. Уол оттон инникитин өссө үчүгдүк дьарыктанан инникигэ ситиһиилээх буолуо диэн эрэнэбин. Тренерым Прокопий Кузьмич Чурапчыга Баатурска дьарыктанабын. Аҕар дэттэн. Убайым велошколута ону ытар постоянно. Онтон моҕана профессионал дьарыктанар буолбутум. Сытыы хараҕы, ис хомуллууну, уйгуурбат уйулҕаны ирдиир, буулдьаны ытыы күрэҕин сааһыттан тутулуга суох таптаан дьарыктанааччы сылтан сыл элбээн иһэрэ тута харахха быраҕыллар. Сүрбэккис Манчаары оонньууларыгар буулдьанан ытыыга өй, күүс уонна күннээҕи сыра түмүгэ көстүөҕэ. Дая Барашкова, Айыы Семенов. Ытык Күөллээҕи ипподромҥа кус быһый ат бөҕө сүүрүктэр муһуннулар уонна хара сарсыардаттан ким бастакынан биэтэккэ кэлэрин быһаарсаллар. Хотугу дэгит көрүҥҥэ оллур-боллур суолларынан мастаах сүүрүү хайысхата баар. Упсайа биэс категориянан арахсан бүгүн сүүрэллэр, үүнэр көлүөнэлэр, дьахталлар, эр дьон уонна бэтэрээннэр. Кэрэҥ ардарганаммыт кэмэ 2 тыһыынча, эр дьоҥҥо 3 тыһыынча миэтэрэ тэҥнэһэр. Күрэстэһии хара саҕаланыаҕыттан күүрээннээх буолан биэрдэ. Сорохторго хара куулаах, сорохторго быраас көмөлөөх. Бу хоту хотугу көрүҥ многоборьета буоллаҕа дии. Эмиэ биһиги дыгыннарбыт курдук биэс көрүҥҥэ кытталлар. Кинилэр ол иһин хас биирдии көрүҥнэрэ кинилэр очколорун хомуйааһына бэйэлэрин истэригэр киирсиилэрэ ааҕааһыннара анарык эмоциональнай буолар. Хас биирдии көрүҥнэригэр кинилэр отон бастыҥ көрдөрүүлэрин көрдөрүөхтээхтэр. Мария Плотникова уонна Валерия Романова иккиэн Мэҥэ Хаҥаластан кэлбиттэр. Кыргыттар билинэллэринэн бүгүҥҥү сүүрүү ыараханнык тахсыбыт. Ол да буоллар санаа күүһүн түмэннэр, уустуктары эрдээхтик туораабыттар. Упсана 2 километр ханаатахха хайдах эрэ бile чэпчэки курдук дьиҥ иһигэр киирдэххэ хайдаҕый? Дьиҥ иһигэр киирдэххэ ыарахан. Уп-уһун курдук олох. Бу биир курукпун вообще ыныркубуннук ааста. Мен иннибэр кэннибэр күүстээх сүүрүк кыргыттар бааларыттан онтон хаала хатаабаккабын сиэрэ хатаатым даҕаны. Та үчүгэй. Уруккубуттааҕар үчүгдүк сүүрдүм дии саныыбын. Категориянан уочараттаан сүүрэр буоланнар, сорох күрэстэһээччилэр кэтэһэ таарыйа бэриллибит бириэмэни туһаҕа таһаараллар. Эттэрин-сииннэрин эрчийэллэр, имитэллэр. Артем Андреев бэлиэтииринэн сүүрүү иннинэ дьарык булгуччулаах. Утуймаадаҕа ду ханна да түйбэппит ол по пересеченной местность үһүрүммүт суолбут туохпут кривойдор ол иһин баҕар галин астоппут ол диэки барыан хөп ол диэки барыан хөп ол дар ата обычно маннык буолар маннык гыналлар онтугайын өссө маннык буолар бу онтон маннык буолар элбэх тугах көрүнэ элбэх хайдах гыныаххабын но дьоннор бэйэлэрэ талаллар. Чоҕун эни кыннаха атахпыт көмүскэллээх буолар. Оттон травматтан сылыйан туохпут связка кыратык уунан биэрэн травмалар шанс кыччыыр. Анаабыр Үрүҥ Хайатын уолана Вадим Туприн чаҕылхай көрдөрүүлэннэ. Тута сылдьыбыт ураҕаһым мэһэйдиэн оннугар хата төттөрүтүн көмөлөһөргө дылы диэн этэр. Биһиги көрүҥмүт бик по пересеченной местности буолан туран хорох Россияҕа игин то улахан хайалардаах иһиринэн үүрэбит уонна хороҕор ити палка наһаа көмө буолаччы маннык ыттарбытыгар өйөнөрбүтүгэр. Онтон бүгүҥҥү сир хайдаҕый эн көрдөххүнэ? Бүгүҥҥү сир үчүгэй баҕайы дианыыбын. Бу ардах түспүтэ да буоллар иһин биир халтыркааны да хоох үчүгэй баҕайы көнө ровнай сир дианыыбын. Аны бадарааны иһин хоох үчүгэй баҕайы. Таатта чиэһин көмүскүүр Николай Бубнов Манчаары оонньууларыгар иккис төгүлүн кытта сылдьар. Ааспыт көрдөрүүтүн быйыл тупсарар соруктаах. Үс иһэр киирэ сыспытым. Абсолютка бэс буолбутум. Метанияларбар хаалаабытым. Үс медаль ылбытым атак көрүҥүннэринэ. Быйыл пока бастыы көрүҥүм куобах буолбута, үс буолбутум. Билин сүүрүү чаана метанияларбытар көстүөҕэ. Саамай туохха эрэли уураҕын ити биэс көрүҥтэн? Нарта уонна куобах. Төрөөбүт дойду буора иһин биир күүс биэрэрэ буолуо. Биэрэн ба. Утулар түттэн көрө аталлар. Онно көмөлөһүөхтэр диэним. Сүүрүү кэнниттэн судьуйалар түмүгү таһаара тураллар. Бу күрэхтэһии олох чиэһинэй буоларын туһугар бары туруулаһаллар. Хас даҕаны секундомеры туһаналлар эбит уонна барыларын киэнэ тэҥ диэххэ сөп. Өссө биир түһүмэх түмүктэннэ, хотугу дэгит көрүҥ муҥутуур кыайыылааҕын билэр кэм чугаһаата. Аскалон Семенов, Айыы Семенов. Спорт уораҕайын икки мэндиэмэнин усталаах туоратыгар лыык курдук дьон мустан тимири кытта өрө тустар чулууттан чулуулары уу хараҕынан көрдүлэр, кыайыыга тэптэрэр уруйдаах хаһыынан айхаллаатылар. Сүрбайааһыҥҥа сүүмэрдээһини ааспыт 134 күрэсчит бастыҥ ааты былдьаһарыттан дьахталларга муҥутуур кыайыылааҕынан Нерюнгриттэн сүрбэ саастаах Дарья Черникова буолла. Соперники в этот раз достойные, пришлось побороться. У нас борьба была серьезная, но ничего, мы справились. Идем дальше, дальше больше, дальше мастер спорта, следующие соревнования. Пока готовимся дальше. Хас биирдии тахсыы көрөөччүлэр, ыалдьааччылар ортолоругар улахан долгуйууну үөскэттэ. Биир дойдулаах туһугар сүрэхтиин-быардыын ыалдьыы күрэсчиккэ күүс-сэниэ эбэр. Манна бэйэни кыайыы, бэриммэккэ ис күүскүнэн киирсии, бүтэһиккэ диэри туруулаһыы, түөрт сыл устата бу туһугар тохпут көмүс көлөһүҥҥүн боруостуур кыайыыны ситиһиигэ дьулуһуу элбэҕи быһаарар. 85 киилэлээх ыйааннар. Олега буолла бу икки Россия спордун маастардара тураллар. Бу үһүс помоска Владислав Захаров Чурапчыттан, уонна төрдүс помоска Руслан Лугинов Уус Алдантан. Ол иһигэр буолла бу күүстээх кандидаттар тураллар. Итинтэн оттон бүгүн мен абсолютно чемпион бу потоктан буолан тахсан кэлиэн сөп диэммин бэйэм итэҕэйтэрсэр. Саҥабыт дорҕооно сүтэ илигинэ Уус Алдантан сүрбэ сэттэ саастаах Руслан Лугинов Манчаары оонньууларын түөрт төгүллээх чемпиона буолла. Бүгүн мен хашы олох. Бара турар да бэйэтэ? Олох бэйэтэ бара турар. Рывокка рекордпун оҥордум. Рекордум бу нина 105 этэ. Уонна билин кэлэн 105 этте. Хаамый минньигэс медаллар була Манчаары геннерин. Бу хака херин олимпиадада хабы сирин олимпиадада була Онно киһи Манчаары кайда олох киһи достойный этер олох. Үс түгүллээх, төрт түгүллээх, бес түгүллээх чемпион мин диэн наһаа үчүгэй иһиллэр буолахта. Таатта осенен түһүлгэтэ маннык истиэнэтэ көмүлэһэр аҕай киһи олох киирэ чэпчиир тааттаага эллэххинэ олох үөрэ-көтө олох дойдубар киирсэрим курдук таатта. Сылтан сыл аайы таһыма үрдээн киирсиитэ сытыырхайан эрэһэр болгуону анньыы күрэһэ киһи муҥутуур кыаҕын, санаа күүһүн, кыайыы хайдахтаах сыраттан кэлэрин уонна минньигэһин көрдөрөр. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Күнү көрөөччүлэр, саха норуотун чулуу, улуу дьоно түөлбэлээн үөскээбит Таатта ытык сирэ ураты тыыннаах бу ытык сирдэри кэлбит ыалдьыт хайаан даҕаны сылдьан историяны сэгэттэн бу ураты тыыны иҥэринэн сылдьара хайаан даҕаны тоҕоостоох диэн мин тус бэйэм саныыбын. Онуоха биир ытык сиринэн Ойуунскай төрөөбүт алааһа онно уһаайбата буолар. Салгыы Дайа Барашкова бэлэмнээбит сюжетын көрөбүт. Өлбөөдүйбэт өй, мындыр санаа бэлиэтэ буолбут ытык Таатта сиригэр ыраахтан-чугастан дьон-сэргэ таптаан талаһар. Кини күөх сирэмигэр үктэммит эрэ бу дойду ураты салгынын, кэрэ айылҕатын тута бэлиэтиир. Улуукан дьон уутуйан үөскээбит сиригэр 22 Манчаары оонньууларын чэрчитинэн үгүс ыалдьыт муҥха дэлбэрийбит диэн Былатыан Ойуунускай төрөөбүт, улааппыт алааһыгар ыалдьыттаата. Манна кини сүүрбүт-көппүт кырдалларын, үөрэммит оскуолатын, олорбут балаҕанын көрүөххэ сөп. Платон Ойуунускай бэйэтин поэзиятыгар үс диэн тылын хаһы билэн туттар этэ. Холобура, үс саха төрүөҕэр үөрүүлээх күнүгэр мин ырыам ылланы, мин аатым ааттаны диэн сөп. Онтон бу аһа кыракый, үөрэх кыһата балаҕантан үс саханы үөрэххэ сирдээбит, сырдыкка угуйбут бу кыра дьоҕус үөрэх кыһата буолар. Саха төрүт көрүҥнэригэр күрэс бу норуот баайа, култуурата буолар. Боотурдар көлүөнэлэрэ диэн бырайыак чэрчитинэн Былатыан Ойуунускай киинэ түспүт балаҕаныгар бэлиитикэ деятеллэрэ, спорт үрдүкү чыпчаалын дабайбыттар төгүрүк остуол тула төрүт көрүҥнэргэ күрэс инники сайдыытын кэпсэтиэхтэрэ. Сүрүн сыалбыт-сорукпут диэн биһиги бу Боотурдар көлүөнэрэ проекка араас сылларга Баһылай Манчаары чемпионнарын, саамай чулуу спортсменнарбытын умнубаппыт наада. Ол быһыытынан көлүөнэлэр быстыспат сибээстээх буолалларыгар туһаайыллар. Ол курдук биһиги биллэн турар хас биирдии федерацияҕа чулуу дьоннорун туһунан кэпсэтиннэрэн, бүгүҥҥү турук хайдаҕый, инники күөҥҥэ тугу үлэлиэхтээхпитий, хайдах гынаммыт биһиги төрүт оонньууларбытын өссө күүскэ сайыннарабыт диэн. Этиэхпин баҕарам бу ытык сиргэ, улуу сиргэ сахабын дэнэр киһи хайаан да кэлэн манна алгыс тылан барыахтаах. Туругун күүһүрдэн именно Ойуунскай төрөөбүт балаҕаныгар киирэн кыаллар булук көмүлүөгү оттон онно саламааттаах алаадьы или арыылаах алаадьы биэрэн көрдөһөн ааттаһан бэйэтин икки олоҕор өссө тупсарыныахтаах диэн. Ытык сиргэ үктэнэр дьолго тиксии буоллаҕа. Айар кут ньээкэ уйата хас биирдии ыалдьыты сылааһынан кууста. Таатта дьоно ыалдьытымсахтарын көрдүбүт, онтон үөрэммит, бу өрө көтөҕүллэн хааман иһэбит. Наһаа үчүгэй дии. Ата чахчы тыынар халгынныын, үүнэр оттуун, мастыын даҕаны ураты эбит дии. Оннук онно сөпсөһөбүт. Уонна эһиги ати хомустаабыккытын иһиттибит. Хомус тэмиэ бэйэтэ куйаары кытары иһитимнээх тыас буоллаҕа дии. Ону хайдара барыта хилбэстэ диэбит курдук дии. Түгэн тосхойдо уонна күммүт таҥан туран биэрдэ, ардах эҥин күүскэ түспэт. Онтон кутпут сүрбүт олус үөрэн, тапталынан туолан махтанабыт. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ манна кэлэ сылдьыппытыгар улуу байбыт Ойуунускай балаҕаныгар сырыттыбыт. Онно алгыстаах алаадьы сиэн, саламаат, үттээх чай иһэн, өссө кини көмүлүөгэр аяк тутан, Бүгүҥҥү күн бу улахан тэрээһин, республика улахан тэрээһин буола турар Манчаары оонньуутуна барыта этэҥҥэ табыллан ааһарыгар дьон-сэргэ барытыгар илэйэ илэйэ түстүн. Дая Барашкова, Степан Атастыров. Дьэ, чахчы даҕаны илли эйэни түстүүр Манчаары оонньууларын кэмигэр дуобакка СССР спордун маастарыгар хандьыдаат, улууска спорт сайдыытын историятын үйэтитээччи Анатолий Мурунов бар дьонугар өссө биир үлэтин бэлэх уунна. Таатталар Манчаарыга кинигэтэ күн сирин көрдө. Таатта улууһа республика атын улуустарын сэргэ эмиэ киэҥ баай спортивнай остуоруйалаах. Спорт национальнай көрүҥнэригэр Баһылай Манчаары бирииһигэр бастакы спартакиада биэс көрүҥэр 12 хамаандаттан 253 спортсмен, ол иһигэр 23 СССР уонна Саха СССР спордун маастардара күрэхтэспиттэр. Хапсаҕайга Чурапчы спорт оскуолатыгар үөрэнэ сылдьар Таатта талыы уола Владимир Андросов муҥутуур кыайыыны ситиһэн, Аата-суола Манчаары спартакиадатын историятыгар кыһыл көмүс букваларынан суруллан хаалбыта. Онно особенно таатталар кыдьыктаны ити тустуунан эрэ буолбакка, хапсаҕайынан эрэ буолбакка, салааннаах дьоннор өссө дуобат сайдыытыгар этэ. Ситиһии диэн үлэ түмүгэ, ол өрөгөйө оччоҕуна ол онну ситиспит буоллаҕына, оччоҕуна ону көрүллэр. Бу кыдьык даҕаны ол кэннигэр туох турарый диэт холуор өптөр. Оҕолор ситиспиттэрэ оччоҕуна улахан дьоннорго да димиэнник ситиһии баар булан диэн. Дмитрий Семенович Бестинов эдэр эрдэҕиттэн оту-маһы кытта тустан күүһэ-уоҕа биллэн барбыт. Биэс сентинердээх малтылка көлүөһэтин көтөҕөн тиэргэнтэн таһаарара, тииһинэн кууллаах сиэмэни таһара, хастыы эмэ куул уотурбаны санныгар быраҕан илдьэрэ эбитэ үһү. Ол да иһин буолуо, күүстээх Миитээ диэн таптал аат иҥэрдэхтэрэ. Туогунан гиирэнэн киирбитим. Аны манна Таатта улууһугар иккис киинэ маастарбын. Ити гиирэҕэ. Ону таһынан оттон мас тардыытыгар чемпионнаабытым. Абсолютно эмиэ республиканский турнирга иккис буолан хаалбытым. Там мин буллана уопсайынан туох да эрчиллиитэ суох испиисэбит. Бэйэм суоппарбын. Иннинэн мин ол суоппардаан айантан кэлбитим кэннэ күрэхтэһии буолар буоллаҕына онно киирэбит. Андрей Тарабукин устудьуоннуу сылдьан 1990 сыллаахха Горнайга ыытыллыбыт спартакиадаҕа бастакы сүрэхтэниитэ ааһар. Онтон ыла сэттэ оонньууга кыттан түөрдүгэр мэтээл кэтэн турар. Манчаарыга кыттарга биллэрин курдук дьон бу омукпут Чыпчаал оонньуута буолар, бэйэбит көрүҥмүтүгэр онно испэр эрэнэбин, ытык күүтэбин диэххэ. Хаҥа рекорду көрүөхпүн баҕарабын куобахха. Эбэтэр эмиэ хаамай табыллан ыстаммыт көрүҥүм куобах буолар. Таатталар Манчаарыга кинигэ спорт энтузиаһа, саха бөҕөстөрө Олимп чыпчаалын дабайбыт өрөгөй үөрүүлэриттэн кынаттанан спорт эйгэтигэр бастакы бэлиэтээһиннэри хомуйар дьарыгын саҕалаабыт Анатолий Мурунов Улууска спорт сайдыытын кэпсиир саҥа буруолу сылдьар кинигэтин биһирэмэ Манчаары оонньууларын кэмигэр сөп түбэспитэ ураты суолталанна. Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта. Биир төрүт көрүҥ спорт көрүҥмүтүттэн биирдэстэрэ оҕунан ытыы буолар. Бу көрүҥҥэ саха телевидениетын тутаах үлэһитэ, режиссера Эллэй Иванов ситиилээхтик кытынна, үрүҥ көмүс призер аатын сүктэ. Онуоха Ньургуяна Егорова бэлэмнээбит сюжетын көрүөҕүҥ. Октябрина Жиркова төрүт оҕунан үһүс сылын дьарыктанар. Охчуттарга номнуо биллэр аат күрэхтэһиилэргэ бастаабыта, муҥутуур кыайыылаах да буола сылдьыбыта. Быйыл Ытык Күөлгэ маастар нуорматын толорон сыраласпыт сыалын дьэ ситтэ. Ала ох саатыгар үс улуус былааҕа кыайыыга кынаттыыр. Мин былаана Хунтаарга төрөөбүтүм, олорбутум. Онтон Уус Алдаҥҥа көһөн кэлбиппит. Онтон Уус Алдантан Намҥа көһөн кэлбитим үс сыл буолла. Онтон бу үһүөн дойдуларым сылдьаллар. Уон тииҥи ытыахтаахпын диэммин бэҕэһээ туруоруммутум. Уонна уон тииҥмин ровно ыллым. Сбордаммыппыт Ырдаахха Уус Алдаҥҥа. Онно бастакы тиийбит түүммэр түһээбитим. Маастары толордум диэммин. Онтон былаана хасыы күнүгэр дьарыкка маастарбын толорон кээһэбин. Ону маны түһээппин буолаах дии санаабытым. Онтон бу маны бүттээбит эбит. Дьахталларга иккис бөлөх ытыытын кэннэ Октябрина Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа буолбута билиннэ. Кыргыттарга Амматтан Илона Слепцова, бэтэрээн дьахталларга Ньурбаттан Кэрэли Күндээр Токос бастаатылар. Уолаттарга Бүлүүттэн Данил Николаев тэҥнээҕин булбата. Эр дьоҥҥо Тааттаттан Виктор Тистяхов түөрт очколаах инники күөҥҥэ таҕыста. Урут улахан спордунан дьарыктамматах, арай үс сыллааҕыта кыыһын ох сааҕа биэрээри устунан бэйэтэ сөбүлээн хаалбыт. Куоракка чемпионакка төрдүс бэһис буолбутум. Төрдүс бэһис оскуолабыт биир этэ. Отборканы мин барытын ааһан бастакы хамаандаҕа киирэн эрэлбин хайатаан того ардах көмөлөстө баала. Наам онно ардахха туппут. Онтон бэтэрээннэргэ Дьокуускайтан Эллэй Иванов уонна Үөһээ Бүлүүттэн Виктор Елисеев отуттуу очукуолаах буоланнар кыайыылааҕы эбии ытыы быһаарда. Бу сырыыга Үөһээ Бүлүү хоһуун охчута сыалын бастакынан тапта. Бу иннинэ Манчаарыга судьуйалаабыт эбит буоллаҕына, спортсмен быһыытынан маҥнайгытын кытынна. Тииҥэ дылы ордук өйдүбүтүм. Барыларын кытта тэҥ. Отон тииҥмэр хомулламмын күрэхтэстим диэххэ Тииҥ хаамыйтан били элбэх очукуолаах уонна били туохтаах маһаа настройкалаахтан таһан элбэх очукуо. ытыы күрэҕин биир саамай күүрээннээх ыһыылаах-хаһыылаах көрүҥүнэн хамаанданан ытыы буолар. Манна эр дьон 4 миэтэрэттэн, дьахталлар 30 миэтэрэттэн сыалларын кыҥыыллар, уопсайа уоннуу серияны оҥороллор. Хамаандарын түмүккэ бүлүүлэр бастаатылар, Таатта, Чурапчы иккис, үһүс буоллулар. Онтон муҥутуур кыайыылаах аатын Бүлүүттэн 14 саастаах Данил Николаев ылла. Маастар нуорматын толордо, саҥа матасыыкыл хаһаайына буолла. Күнкана Егорова, Ньургун Старостин. Ой, наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй спорт, Манчаары оонньуулара, бу ардах аннынан ыытыллар оонньуулар олус тыҥааһыннаахтар, күүстээхтэр, өрө күүрүүлээхтик ыытыллаллар. Онон кыттааччыларга барыгытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Ыалдьааччылар ыалдьан биэриҥ, күүстэ, сэниэтэ, эрэллэ бэлэхтээн биэриҥ. Онтон 9 чаастан 1 чааска диэри мастардыһыытын көрөҕүт, күндү көрөөччүлэр биһиги ханаалбытыгар, онтон 2 чаастан киэһээттэн ар чааска диэри хапсаҕайы көрүҥ. Бу сигэнэн киириҥ, төлөпүөҥҥүтүгэр эмиэ көрүөххүтүн көт. Ситиһиилээх күнү баҕарабын барыгытыгар, аныгы эпииргэ көрсүөххэ диэри.